Tous les peuples battent des mains, acclament Dieu en éclat de joie. Alléluia. Tous les peuples battent des mains, acclament Dieu en éclat de joie. Alléluia. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisant luire sur nous sa face. Sur la terre on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Tous les peuples battez des mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. À toi Dieu la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse, qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. À toi Dieu la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Hymne des vendredis, page 22. Nous te rendons grâce unique, Seigneur, toi qui sondes les cœurs, juge miséricordieux. Nous te rendons grâce au Verbe éternel, descendu jusqu'à nous parmi les hommes. Toi, l'impassible, tu as voulu souffrir, donnant au condamné ton impassibilité. Justice que ton jugement, humilité ton commandement. On t'a traité comme un ennemi de Dieu, on t'a enchaîné comme un malfaiteur. Bafoué, méprisé, abandonné par tes amis, tu as accepté une sentence injuste. Pour une parole tu as été giflé, pour ton silence condamné. Pour donner des vies chargées de la croix, tu as été élevé de terre. Nous te rendons gloire, Père donateur de vie, Fils exalté dans la gloire de source l'espérance. L'Esprit de Dieu donc que nous adorons, maintenant et pour les siècles sans fin. Amen. Psaume 34. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour
me poursuivent. Honte et déshonneur sur ceux-là qui cherchent mon âme. Arrière qu'ils reculent confondus, ceux qui ruminent mon malheur. Qu'ils soient de la balle au vent, l'ange de Dieu les poussant. Que leur chemin soit ténèbres qui savent, l'ange de Dieu les poursuivant. Sans cause ils m'ont tendu leur filet, creusé pour moi une fosse. Sur eux la ruine viendra, sans qu'ils le sachent. Le filet qu'ils ont tendu les prendra, dans la fosse ils tomberont. Et moi exultera dans le Seigneur, jubilera en son salut. Tous mes os diront, Seigneur, qui est comme toi, pour délivrer le petit du plus fort, le pauvre du spoliateur. Des témoins de mensonges s'élèvent, ils me demandent ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, ma vie devient stérile. Quand il souffrait, moi, avec une insac, je m'humiliais par le genou. Comme un ami, comme un frère, ma prière revenant dans mon sein. Je m'en allais comme en deuil d'une mère, assombri je me courbais. Il se rit de ma chute, il s'attroupe contre moi. Les étrangers, sans que je le sache, déchirent à grands cris. Ils m'éprouvent moquerie sur moquerie, grinçant les dents contre moi. Ô maître, jusqu'à quand verras-tu soustrais mon âme à leur ravage? Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Je rendrai grâce dans la grande assemblée, dans un peuple nombreux je te louerai. Que ne puisse rire de moi mes ennemis de mensonges. Ni se faire entre les tenailles, ceux qui m'abordent sans raison. Ce n'est point de la paix qu'ils parlent, aux paisibles de la terre. Ils ruminent de perfides paroles, la bouche large ouverte. Ils disent contre moi, ah ah, notre œil a vu. Tu as vu, Seigneur, ne sois pas muet, ne sois pas loin de moi. Lève-toi pour mon droit, tu es mon maître pour ma cause. Juge-moi selon ta justice, Seigneur mon Dieu, qu'il ne se rit de moi. Ils ne disent en leur cœur, ah ah, nous l'avons englouti. Honte et déshonneur tout ensemble, sur ceux qui rient de mon malheur. Honte et confusion sur ceux-là qui se grandissent à mes dépens. Rires et cris de joie pour ceux-là que réjouit ma justice. Ils disent sans cesse, grand est Dieu, que réjouit la paix de
son serviteur. Et maintenant glorifie ta justice, tous les jours ta louange. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Psaume 147. Glorifie le Seigneur, Jérusalem. Célèbre ton Dieu au Sion. Il renforce les bords de tes portes. Il achète toi bénis tes enfants. Il assure ton sol dans la paix. Et de la moelle du froment te rassasie. Il envoie son verbe sur terre. Rapide pour sa parole. Il dispense la neige comme laine. Et répand le givre comme cendre. Il jette sa glace par morceaux. À sa froidure qui peut tenir. Il envoie sa parole et fait fondre. Il souffle son vent, les eaux coulent. Il élève à Jacob sa parole. Ses lois et jugements à Israël. Pas un peuple qu'il ait ainsi traité. Pas un qui ait connu ses jugements. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Cantique de Jonas, page 329. Dans ma détresse, je crie vers le Seigneur, et lui me répond. Du ventre des enfers, j'appelle, tu écoutes ma voix. Tu m'as jeté au plus profond du cœur des mers, et le flot m'a cerné. Tes ondes et tes vagues ensemble ont passé sur moi. Et je dis, me voici rejeté de devant tes yeux. Pourrais-je revoir encore ton temple saint? Et les eaux m'ont assailli jusqu'à l'âme, et l'abîme m'a cerné. Les algues m'enveloppent la tête, à la racine des montagnes. Je descendis au pays dont les verrous m'enfermaient pour toujours. Mais tu retires ma vie de la fosse, Seigneur mon Dieu. Quand mon âme en moi défaillait, je me sauvais du Seigneur. Et ma prière parvint jusqu'à toi, dans ton temple saint. Les servants deviennent idoles en leur faveur, mais moi je t'offrirai des sacrifices d'action de grâce. J'accomplirai les vœux que j'ai faits, du Seigneur vient le salut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs,
De Lansperge le Chartreux au XVIe siècle, heureux les persécutés pour la justice. La mort du Christ est à l'origine d'une foule innombrable de croyants. Par la puissance de ce même Seigneur Jésus, et grâce à sa bonté, la mort précieuse de ses martyrs et de ses saints a fait naître une grande multitude de chrétiens. Nous en avons un exemple en Saint Jean, qui a baptisé le Christ. Hérode, ce roi infidèle, voulut, par fidélité à son serment, effacer complètement de la mémoire des hommes le souvenir de Jean. Or, non seulement Jean ne fut pas anéanti, mais des hommes par milliers, enflammés par son exemple, accueillirent la mort avec joie pour la justice et la vérité. Jean n'a pas vécu pour lui seul, et il n'est pas mort pour lui seul. Combien d'hommes chargés de péché, sa vie dure et austère n'a-t-elle pas mené à la conversion? Combien d'hommes, sa mort imméritée, n'a-t-elle pas encouragé à supporter leurs épreuves? Et nous, d'où nous vient aujourd'hui l'occasion de rendre fidèlement grâce à Dieu, sinon du souvenir de Saint Jean, assassiné pour la justice, c'est-à-dire pour le Christ. Oui, Jean-Baptiste a sacrifié de tout cœur sa vie ici-bas pour l'amour du Christ. Il a préféré mépriser les ordres du tyran plutôt que ceux de Dieu. Cet exemple nous enseigne que rien ne doit nous être plus cher que la volonté de Dieu. C'est pourquoi, avec tous les amis de Dieu, mourons à nos péchés et à nos agitations, foulons aux pieds notre amour-propre dévié et veillons à laisser croître en nous l'amour fervent du Christ. Alléluia, Alléluia. Comme le nom de Jésus devenait célèbre, le roi Hérode en entendit parler. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. Comme le nom de Jésus devenait célèbre, le roi Hérode en entendit parler. On disait, c'est Jean le Baptiste qui est ressuscité d'entre les morts, et voilà pourquoi il a le pouvoir de faire des miracles. Certains disaient, c'est le prophète Élie, d'autres disaient encore, c'est un prophète comme ceux de jadis. Hérode entendait ces propos et disait, celui que j'ai fait décapiter,
Jean, le voilà ressuscité. Car c'était lui, Hérode, qui avait fait arrêter Jean et l'avait mis en prison. En effet, il avait épousé Hérodiade, la femme de son frère Philippe, et Jean lui disait, « Tu n'as pas le droit de prendre la femme de ton frère. » Hérodiade en voulait donc à Jean, et elle cherchait à le faire mettre à mort. Mais elle n'y arrivait pas, parce que Hérode avait peur de Jean. Il savait que c'était un homme juste et saint, et il le protégeait. Quand il l'avait entendu, il était très embarrassé, et pourtant il aimait l'entendre. Cependant, une occasion favorable se présenta lorsque Hérode, pour son anniversaire, donna un banquet à ses dignitaires, aux chefs de l'armée et aux notables de la Galilée. La fille d'Hérodiade fit son entrée et dansa. Elle plut à Hérode et à ses convives. Le roi dit à la jeune fille, « Demande-moi tout ce que tu veux, je te le donnerai. » Et il lui fit ce sermon, « Tout ce que tu me demanderas, je te le donnerai, même si c'est la moitié de mon royaume. » Elle sortit alors pour dire à sa mère, « Qu'est-ce que je vais demander ?» Hérodiade répondit, « La tête de Jean le Baptiste. » Aussitôt, la jeune fille s'empressa de retourner auprès du roi et lui fit cette demande. « Je veux que tout de suite, tu me donnes sur un plat la tête de Jean-Baptiste. » Le roi fut vivement contrarié, mais à cause du serment fait devant les convives, il ne voulut pas lui opposer un refus. Aussitôt, il envoya un garde avec l'ordre d'apporter la tête de Jean. Le garde s'en alla et le décapita dans la prison. Il apporta la tête sur un plat, la donna à la jeune fille, et la jeune fille la donna à sa mère. Lorsque les disciples de Jean apprirent cela, ils vinrent prendre son corps et le déposèrent dans un tombeau. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il célèbre avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est la louange à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le saluons en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'eau
et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, un esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Accorde-nous, Seigneur, de pouvoir t'adorer sans partage et d'avoir pour tout homme une vraie charité. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.